Hey, it's me Tiffany, welcome back to my channel. Today we're watching episode 10 of Jack and Joker. I've heard that this episode was a roller coaster. We were boyfriends at the end of episode 9, but I've heard things that are not so cute, and the preview was not so cute. Somebody did say something in my comments, were like, what if the person that the boss called was Cable? And I literally totally forgot about Cable. I'm like, oh, that does make a lot of sense. But like, if he does show up this episode, I don't know what I'll say to him. I'm so mad. I just finished watching the Loyal Pin episode 15, and y'all know what that man did. Victor, the actor, he also plays Ke in the Loyal Pin, and that character sucks. I've called him so many different names. If you're not watching the Loyal Pin, I've called him a cockroach, a dick, an ass. Those are a few, actually. I don't remember. I've said so much other things, but those are the few words that I've called him. But I don't know if he's gonna show up or not. I haven't seen anything online about Victor coming back up, but I guess we'll see. But without further ado, let's watch episode 10 of Jack and Joker. Oh my gosh, we're starting off interesting. Okay. Also, full uncut reactions on Patreon because I definitely cannot have all of this on YouTube. Oh, the neck grab! Yin War and their neck grabs! Yin War and their fucking neck grabs! He's like, Grandma can't hear. Ooh. He's like, you're bottoming. His facial expression! Stop it. No, my god. Oh my god. Ooh, the ring. ไอ้โจมึงเคยมีความคิดอยากแต่งงานป่าวะ ไม่ค่อยอะสงสัยมันเพราะที่บ้านกูเขาไม่อบอุ่นมั้งกูเลยไม่มีความคิดที่อยากจะมีครอบครัวไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้มันดี I'm curious how this like คิดมากเหมือนกันนะ conversation is gonna go. คิดว่ากูแค่กลัวว่ากูจะเป็นพ่อที่ไม่ดีอะกลัวลูกเกลียดอะ มึงเชื่อกูดิมึงไม่เป็นงั้นหรอก He's an amazing person. He's willing to do anything for the person he loves. ไปห้องน้ำนะ Okay, so like earlier I was saying like how I was wondering how this conversation is gonna go, and I was expecting something along the lines of like they're gonna talk about like the reason why he's never thought about getting married at the same time, because I'm like, now I don't know, like, because I've met somebody that I love, and like I think for me it's like I know that this show was written before the law was being approved and being passed for marriage equality in Thailand, so I wasn't expecting much of a conversation, I guess, but I was hoping like could there also have a conversation, you know, about that. But I'm guessing they're just gonna, I think for Yin War and everything, it was best for them to keep it out because we didn't, I think at the time we didn't really know exactly what direction, like people were expecting it to pass, but like still it was still like up in the air, I guess, when it was written. So yeah, you see Victor is on the what's it called, opening credits, so that means he has a bigger role coming up, so that means I do have to get mad at him still. Like, bro, can you like get a role that I like? Oh, vice versa, that's okay, but he was a guest role. Like, he was in Cooking Crush, the most recent series I've watched, other than the 2 that's been airing. เอานมสด2 แก้วครับ
เอาเย็นนะครับ ตายแล้วน่ากิน Oh no โอ้ยเจ๊ไปไหนอะอ๋อสั่งของเอกสารอะไรอะเปิดดูดิโอ้จ้า I literally said, could we get at least a third of this episode of just cute boyfriend moments? We're starting with the... You know those documents about the debt? ฉันต้องเซ็นเหรอ ใช่ฉันไม่เซ็นได้ไหมอะไม่ได้อย่าดีล่าดิตรงนี้เหรอเร็วดิโอ้ยจ้าเร็วดิเจ๊จ้าฉันรีบอยู่จ้ะนี่จ้ะไปไหนเฮ้ยเจ๊ นี่มึงช่วยไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นแต่ว่ายุ่งแค่เรื่องของเราสักวันจะได้ปะ It's hard, like it's his community, you ไม่ know? นิสัยเก่ากูปะวะกูว่าลืมตัวไปอะลืมว่าไม่ใช่พวกทวงหนี้แล้วกินยังไงเปื้อนนะขนาดนี้ ไม่ใช่แค่วันนี้นะ ต่อจากนี้ในทุกๆวันเนี่ยกูก็จะสนใจมึงที่สุด Mm-hmm. เงาเหมือนกันเนี่ย Oh. นี่ทำเองทั้งคืนเลยว่าจะไปแจกคนในเนี้ย มึงทำเองเหรอทั้งคืนเลยนะ โอเคงั้นเราก็ช่วยแจก ได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกคน มาเลยครับน้อง รอสักครู่ครับ พี่เล่นเทควันโดเป็นจริงดิ โอ้โห มันก็ต้องจริงดิ เก่งจริงอ่ะ พี่ทำให้ดูหน่อย มึงโชว์ให้เด็กมันดูดิ จัดไปน้อง เอานะ โคตรเท่ แม่หนูอยากเป็นเหมือนพี่เขามั่งอ่ะ หนูก็อยากเรียน พี่สอนฟอนต์ชี้ก่อนนะ เริ่มจากการตั้งการ์ดซ้ายนำขวา แล้วก็เท้าซ้ายนำนิดนึง แล้วก็สะบัด ประมาณนี้ แต่ทำเร็วๆ มันก็จะเป็นแบบปัง มาพร้อมไหมครับ มาเลย สูงไป เฮ้ย Ooh. โอ้ไม่ This ธรร is มดา fun, like, ไหนมีใครอยากตีอีกไหมครับ you know, like เราดีกว่ามา getting the interest at the same time storyline-wise. If หรือประมาณ the นั้น possibility of Cable coming back, using this as a device to remind us of him being a Taekwondo กูว่านะ athlete and what มันต้องมา happens งาน with Open House เราเนี่ย Cable Yeah. and him using money to kind of like and his influence to get a national position really works really well. Like it's, the story is perfectly written to remind us. ก็ไปสุดท้ายไงกูขอแล้วกัน จะได้เก็บเป็นที่ระลึกด้วย มึงเอาไว้เถอะ Me loving keepsakes. I had my I kept a few of my I think 2 of my freebies that I passed out for the 80s concert. ก็แฟนกูน่ารักขนาดเนี้ย Ah, the boyfriend ไม่เห็น part. ได้ไงอะเฮ้ยมันไม่ออกว่ะ เข้ามาใกล้ดิ Kiss, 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 kiss. Eee! I love. ทำเป็นว่ากูน้ำเน่าเหรอไม่น้ำเน่าเลย อันนี้อะไรวะ ไพ่ไอ้ห้อยมันลืมไว้อะ Oh
Okay, Yin. Okay, showing off your abs. But he's caught on, like, Joke doesn't really want him to know, but I think Jack knows he's hiding something. Which is like, you know... Oh! Finally, how many episodes? My man's coming back. Ah, my man's! Pee! เธอดูเครียดจัง ไม่เนียน มีอะไรบ้าง ก็บอสให้ร่างสัญญาฉบับใหม่น่ะ ต่อไปเนี้ยลูกหนี้ที่ไม่สามารถใช้หนี้บอสได้ จะต้องถูกจับไปทำงานให้กับบอสอย่างกระทาสเนี่ยแล้วเธอเหลือหนี้อยู่เท่าไหร่อ่ะ I was thinking, like, yeah, doesn't he have a debt still? 200,000แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราขาดคำสั่งบอส เราก็อาจจะโดนเอาสัญญาฉบับนี้มาเล่นงานกลับได้นะ เราทนทำเรื่องแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วอ่ะ เอาเงินเราไปก่อนไหม เอาไปใช้หนี้บอลให้หมด แล้วก็รีบย้ายหนีไป แต่จะให้ทิ้งเธออยู่ที่นี่คนเดียวเนี่ยนะ I think I can see where this is going because, like, I expected P and what's his name, Hope and Save to have some kind of bigger role coming up, but like they didn't really show up for the last few episodes. So I just kind of like forgot about them. But you know how we have the 4 main people, I think, and we kind of pretty much based it that like the boss is the main villain of the series. We kind of went back and forth a little bit, like, who's gonna be a bad person? You know, there's like 4 horsemen and none and everything. But I think at the end of the day, I think the boss is the bad person, and you can clearly see that it's dividing now. It's like, yes, Save has done some bad things. We don't like him, but like he's doing this because he has debt, and like he's similar to Jack and Joke, doing whatever it takes to pay off the debt. And I think we can a clear divide that it's going to be the boss versus everybody else. And I think though, like, I think Hope and Jack has their issues, I think at the end it's going to be like the 6 of them teaming up, even maybe the 7 of them if you add Rose into this. I'm not really sure. So it's going to be like Hoy, Tattoo, Aden, Jack, Joke, Hope. Oh, A actually, Joke. What's it called? Save, Hope, and then, am I counting that right? Yeah. These together, and I'm not really sure because Nan did say that she really likes Joke, and the way that she helped them out and everything. So I'm not really sure what side she's in anymore because at first I was like, you're teaming up with the boss, and I feel like she has her own agenda. But I'm not really sure anymore because of how much she's helping him. Like, is she... Because, like, her character has been, like, helping the bad guys. But at the same time, she's, like, the leader of this, like, people in the temple. And she's feeling, like... She's very, like, at peace with things. So, like, is she just doing whatever she can so she can make a living and she can survive this kind of society? Like, she's, like, finally her chance to kind of, like... go against the rich people, the top 1%, these people who are hungry, money hungry, you know? Like I can see it that way as well. So like she will be on their side, and like she kind of leads though, like the main group. I think Jack and Joke are gonna like be the one who's kind of leading the things, but then she's like gonna be the big boss who can like have the evidence to take down the boss, you know, and that's what I'm saying. And I do want to see, like, at the beginning, I want P to be a good have a good character role, you know. ถึงจะให้หนีไปตอนเนี้ยมันก็หนีไม่พ้นแล้วไหม But I can also see that Hope sacrificing himself
in doing whatever it takes to kind of get his debt to go off. Like the boss tells him, go kill Jack and Joke, and you'll be free with Save. Like that could be a possibility as well. I think that's very possible as แค่มี well. เราทั้งคน Because you can already tell like Save can do whatever like what it is for love. Like Hope probably can do the same thing. นี่วะ พี่แจ๊ค เกิดอะไรขึ้นนะติ่ง The contract that she has to sign as her dad has to sign as well. Oh. My contract. ต้อยติ่งแล้วใช่ไหมพ่อคงไม่กลับมาแน่ๆต้อยติ่งรู้ต้อยติ่งอยากได้ยินว่าตัวเองเป็นภาระ ไม่เป็นไรนะต้อยถึงไม่เป็นไรพ่อเขาอาจจะอยากพักผ่อนเฉยก็ได้ I think it's also the rumors being spread about, you know, the boss collecting all the people and like kind of like enslaving people. Like he's got to run away, which is like you could have taken your daughter with you, honestly. But I feel like the dad also thinks that if they didn't take the daughter, ไม่ต้องเป็นห่วงนะ Jack and Joke is gonna take care of it. And she's gonna have a better life. Like I can definitely see it in that way as well. เราไม่เรา งั้น ให้พี่ช่วยตามหาพ่อดีไหม ต้อยติ่งอยากอยู่กับคนที่อยากอยู่กับต้อยติ่งมากกว่า ถ้าอย่างนั้นต้อยติ่งมาอยู่กับพวกเราไหม ถ้าต้อยติ่งอยากอะนะ มาอยู่กับพวกพี่ก็ได้นะ เนาะ เนาะ ฮึบฮึบฮึบยิ้มแน่นอนเก่งจะตายเนี่ยมาช่วยพี่วาดอันนี้ดีกว่า พี่แจ๊คคือไม่ได้เรื่องเลยอะไปใต้ติ่งโชว์ฝีมือดิ นี่ Wow. ก็ซ้าย ซ้ายไหน ซ้ายหนู ซ้ายหนู ซ้าย ซ้ายหนูก็คือขวา เหมือนแม่เลย Oh my god, I look so beautiful. เอา Oh, ตรงนี้หน่อย we have 2 episodes left. I better get Prom and Mark เอา together. ขวาล Like งนิดหน่อย เอาขวาลงนิ I ดห will น่อย fight them. I will fight Yin and War if they don't give me Prom and Mark together. I've waited long enough. ใครมันคิดวะ เลิศ Hoy looks like a little child. Look at him in his overalls. Look at the smile. He looks kind of dumb too.อะไรวะ Trainee teacher. Aww. กูฝึกหัด Oh, I thought it was for him. ก็โอเค เอาของกูอะ อีห้อย มึงอ่านนะ คอรอสระอูครู แต่ว่ามีความรู้เนาะ โหเห็นน้องพูดแรงอย่างนี้เลย งอนว่ะ เอาไปก็ได้ ภาระชิบหาย Oh my god. How to get jealous. Get jealous. We need some development. เวร ครูคะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ คุณครูคะเฉลยทีทำไม่ได้ ตอบว่าอะไรครับอยากรู้ เออ ตอบเลย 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 ตอบเลย
Oh, I did not expect the dad to show up. What the hell? พ่อ You know who I bet told him? The grandma. The grandma is always pushing the agendas, การหา pushing the เรา connections, สามารถ you know? ทำด้วยวิธีการง่ายๆคือเราต้องแตกตัวเลขเป็นจำนวนเฉพาะก่อน อย่างข้อเนี้ย40 ก็คือ 2 ยกกำลัง 3 กับ 5 พ่อมาได้ไงเนี่ย นู่นไปถามมาดิ Oh, it's not the grandma. It's Jack. คุณหมอครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คนะค ผ รับ มรู้จักคุณดีหลานชายคุณเชิญหวนนับทงนี่ มีอะไรก็ว่ามาผมมีประชุมเช้า ครับ ผมเป็นผมอยากจะเชิญคุณหมอครับ มาเป็นผู้ใหญ่ในงาน Open House ของโรงเรียนของผมกับโจกันครับ มันเปิดโรงเรียนด้วยเหรอแล้วทำไมมันไม่มาเชิญเองอะ Because you and him are literally the exact same people. Stubborn. Hella stubborn. โจ๊กมันเคารพคุณพ่อมากเลยนะครับ ตลอดเวลาที่มันไม่ได้กลับบ้านเนี่ย ไม่ใช่มันไม่อยากกลับเลยครับ มันอยากกลับบ้านมากเลยครับ แต่มันกลัวว่า คุณพ่อจะไม่ต้อนรับมัน โจ๊กมันคิดถึงบ้านแค่ไหน คุณพ่อไม่รู้หรอกครับ คุณพ่อ I'm also โจ๊ก your... เป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยโจ๊กเป็นเหมือนคนที่เป็นศูนย์รวมจิตใจเลย ของชาวบ้านในชุมชนสุพรรณมิตรครับ ยังไงที่ผมต้องการเนี่ย ผมต้องการแค่ให้คนที่โจ๊กมันเคารพที่สุดนะครับได้เห็นความสำเร็จของมัน เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าคุณพ่อจะให้อภัย ไอ้โจ๊กมัน เรื่องในอดีตของมันนะครับลืมได้ไหมครับ Yeah, even the one that he wronged the most forgave him. Like, look at him now. ไป It's ก็ his ไป boyfriend. 'It's never too late. มันไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกครับ Mm-hmm. เว้นแต่ก็แค่ว่า ตายจากกันไปครับ ผมไม่รบกวนเลยครับ ยังไงก็ฝากพิจารณา That's why he asked for the last one. ขอบคุณมากครับ ไปเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนวิชาประดิษฐ์กับครูทัตทูกันดีกว่าไปตั้งแถวเลยตั้งแถว ไปครับ ตามมาเลยตามมาเลย ขอบคุณนะพ่อ แต่ผมก็ทำไม่ได้แค่ข้อนี้แหละ วันอาทิตย์ไปทานข้าวด้วยกันสิ Ooh. งั้นพ่อก็ง้อผมดิ ผมอาจจะไปก็ได้นะ อ่ะง้อก็ได้ แกนี่มันเก่งนะ ขนาดพ่อไม่ได้ทำหน้าที่พ่ออย่างที่ควรจะทำเลย แกยังไม่ได้ไกลขนาดเนี้ย สงสัย พ่อคงเป็นคนขอโทษแกแล้วมั้ง พอเถอะพ่อ เราทั้งคู่อะต่างก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วแหละ มันคงไม่มีอะไรต้องขอโทษแล้วล่ะครับ แกเมื่อไหร่แกจะกลับบ้าน Sunday. พี่โจ๊กไปกินขนมกัน วันเนี้ยหนูข
คนเหมาไอติมด้วยนะ เหรอ คุณลุงไปกินขนมด้วยกันไหมคะ ลุง ฉันที่แก่ขนาดเป็นลุงแล้วเหรอ คือต้อยติ่งเป็นลูกผมกับแฟนนะครับ He said, "Ma, me, my fan." Okay. I need to breathe. Okay. Oh. คือผมกับแฟนตั้งใจจะรับต้อยติ่งเป็นลูกแทนพ่อเขาครับ เพราะงั้นต้อยติ่งก็เลยเป็นเหมือน Oh my god, not a granddaughter. Oh my god, literally, what did I say? What did I fucking say earlier? มาวันนี้ดีนะ ฉันเลยได้ข้อมูลใหม่ๆเยอะเลย วันหลังก็ชวนแฟนมาหาพ่อมั้งสิ โอ้ยต้อยติงเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่าเนาะปล่อยเขาคุยกันดีกว่า Oh my gosh. Okay, like we just forgave each other. Please don't make him homophobic. I don't need that right now. You know, this is so good so far. แฟนผมก็ยืนอยู่ตรงหน้าพ่อแล้วล่ะครับ He's like, what? Okay, the smile. Okay, man understands. We love. นี่คือครอบครัวผมครับ Wait, this is so... I'm gonna enjoy my moment for a moment here. I'm gonna talk about how cute this is, because earlier we were talking about how, like, he's nervous about, like, thinking about getting married because he's afraid that his kids will not like him because of, like, his, like, experience with his family and everything. And, like, now we're seeing that, like, you know, his dad coming in here kind of, like, owning up for what he did, and, like, just, like, they're talking through their problems and everything, and they're, like, the stubbornness from each other is, like, put aside. So cute. And he introducing his, like, little family and everything, and, like, you know, like, Toting is, like, somebody who, like, really trusts Jack and Joke and, like, really kind of admires them in many ways, like, their daughter, and it's, like, so cute to see. And in the way that, like, you know, just, like, he said he's afraid to think about, like, in the future, like, if I had a kid, what if they don't like me and everything, but he's already had a little family already, and it's, like, the fear that you had doesn't exist, actually, because you already have that. You've already achieved that goal. That fear shouldn't exist. Oh, and then the dad. Okay, I love it. Whew, I was like, do not make us another private problem, because unnecessary. They did it. I'm glad. Phew. Okay, but now we're gonna look at this man. Whatever he wants. Oh, Miss Girl's here. How are we gonna handle this? Are you team bad guy or team good guy? Please be team good guy. Because, like, for the boss, like, I don't think he's somebody who want to share this power, so... Like, you shouldn't be on the same side, right? You help him out, he's gonna... ที่เริ่มต้นมาด้วยกันแต่ความชิบหายของไอ้พวกที่มองเราเป็นของเล่นแต่ช่วงเวลาของการเอาคืน Like, he's gonna, like, yes, he's achieved stuff, but together, but, like... He's just gonna continue to want power, and... ดิฉันขอถามเธออย่างหนึ่งก็ได้เธอช่วยเหลืออีโลเซ่ลูกของคนที่ฆ่าพ่อแม่เรามันเป็นส่วนหนึ่ง Oh, what? Was this told to us before? I was like, Miss Girl is just here doing whatever, you know? I thought they were like a thing in the past. They're siblings? Huh? Okay, now maybe they will be on the same side. Wait, this makes so much more sense for some reason. I'm like, what the hell? Okay, this makes so much fucking more sense. So the reason why he wants all these power and this thing and this control is because those people
killed his parents. I thought he was just power hungry, money hungry only. Like, this man is not. No, he has an agenda. But he's still a bad guy, so, like, I can't forgive him. Now I'm really interested how this is gonna end because it's like a whole different thing now. หรือเธอคิดจะทรยศสายเลือดแท้ๆของตัวเองแล้วกลับไปเลียขามันจริง ฉันจะเตือนเธอเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเห็นแก่ความเป็นพี่น้องของเรา เธอกำลังทำลายศัตรูผิดคน Ooh, wait. ฉันจะให้เวลาเธอคิดอีกที You know, okay, I think a few episodes ago I was like, seems like there's three sides. Her side, the boss's side, four horsemen. And I feel like this man is going head on, you know, against the enemy. Though, like, she's saying things like that, the way that she kind of helped Joke out makes me think that she has other plans, like, kind of like gaining control from the inside. I don't know what she's doing. I don't think she's full on like, I'm gonna be besties with the four horsemen, the one who killed my parents. You know, I feel like there's another thing going on here, so I'm gonna keep watching actually. ถ้าเธอไม่ยืนข้างฉันมึงก็อยู่ตรงข้ามกู แจ็ค สำนักงานโครงการโรเซ่โดนถล่มอะทำไงดีอะ It's because the boss is doing his own thing. ทุกคนอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวพ่อช่วยกัน โอเคแล้วช่วยโรเซ่ยังไหวอะ ไป พวกมึง His outfit, I can't with his outfit. Boy, you need to change clothes because I just think that you're a little dumb kid. กูต้องขอกำลังเสริมมาช่วยพี่นางตอนนี้เลยว่ะ พวกบอสอยู่กับพี่นางที่ลงเจด้วย It's because the boss and her are, you know, not in alliance anymore. เดี๋ยวพี่มานะ มาทำกัน And this is all because of แล้วมึงยาวไงทีเนี้ย Joke's doing because he helped the boss get kind of the confidence. กูออกจากคุกแล้วก็มาที่นี่แหละ มึงคิดมากไปเปล่า พวกมึง กูจะไปช่วยคนที่ลงเจ บอสมันคงดับเครื่องชนแล้วแหละ แต่ถ้าใครไม่อยากไปอ่ะไม่ต้องตามมาก็ได้ จะไปปะล่ะลงไปอยู่แล้ว This is like the final fight. ไปด้วยกันหมดนี่นี่แหละมึงก็ไป โอเคนะงั้นแบ่งเป็น2 ทีม แจ็คกับโรเซ่ไปช่วยคนที่โครงการ แล้วพวกมึงไปกับกูที่ลงเจ ไปดิอะไรวะล่ะ งั้นตามนี้ เฮ้ยเดี๋ยว มึงมีอะไรป่าวะทำไมมึงแปลก It's the ring. นี่ ๆ อ่ะ ยังไง ถ้าคนคนหนึ่งทำผิดอ่ะ มึงจะให้อภัยเขากี่ครั้งวะ มึงทำอะไรอ่ะ อ่ะ กูเชื่อใจมึงนะ เอาไว้มึงอยากบอกกูเมื่อไหร่ ค่อยคุยกันตอนนั้นก็ได้ แจ็ค กูรักมึงนะ Oh my gosh. This is literally like, I'm gonna cry. Girl, not the time. Not the fucking time. ไปโจกสรุปแล้วไอ้แจ็คมันรู้อย่างว่าพวกเราเป็นคนเอาแหวนไปคืนบอสอะแม่งถึงได้มีพลังเหมือนธานอสอย่างเงี้ย Literally. ทำไงดีวะเฮีย
รู้สึกผิดชิบหาย แต่ถ้ากู We're like talking about the boss and his son is right there. Like, maybe you could do something. I don't know. จะไปบอกทำไมอะความลับแบบนี้บ้างก็ได้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกหรอก จริง ไม่งั้นพี่แจ็คแม่ง เอาพวกเราตายได้เลยว่ะ กูเห็นด้วยกับพวกมันนะเว้ย กว่าพวกมึงจะรักกันได้เหี้ยยากชิบหาย But like, the longer you drag out ตอน the แรก secret, คิดงั้นแหละ แต่การเอาตัวรอดโดยการโกหกอะมันทำให้ชีวิตกูเฮี้ยมามากพอแล้ว ถ้ากูจะเริ่มต้นใหม่จริงๆอ่ะ กูขอไม่เอาแบบนั้นละ เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนแบบนี้ได้ยังไง ฟังก่อนนะครับเย็น เซฟเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือเงินทั้งหมดที่ผมกดออกมา เอาไว้จ่ายให้กับคนในโครงการ อยู่ๆก็เหมือนกับว่ามีคนขโมยไปอะครับ ทุกคนคะ ตอนนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวโรเซ่จะโอนเงินให้ทุกคนภายในเที่ยงคืนนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้สบายใจได้ค่ะ ได้จริงได้ป่ะ ชัวร์ป่ะเนี่ยไอ้ที่พูดอย่างนั้นจะได้ ๆใช่จริงนะ พวกคนรวยๆอ่ะชอบหลอกลวงหลายครั้งแล้วด้วย ทุกคนคะ โอนแน่ๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เชิญทุกคนไปจิบชาที่ร้านโอเลี้ยงก่อนนะคะ ฟรีเลยค่ะ เดี๋ยวโรเซ่เลี้ยงเองเพื่อเป็นการไถ่โทษที่โอนเงินช้านะคะ somebody stole the money. I'm pretty sure the boss did something, ได้ค่ะ ไปเลย but like, I just don't know the reasoning for stealing the money is. So it just doesn't really make sense for me right now, I think. บ้านโรเซ่ก็เพิ่งโดนขโมยขึ้นค่ะ คิดว่ามันเกี่ยวกันไหมคะ หรือว่าอาจจะเป็นศัตรูของคุณพ่อคุณโรเซ่ ไม่ก็เป็นคนของบอส I was confused. I was like, because he said Rose's dad, but it says my dad in the sub, so that's wrong. If anybody's confused, but they focused on Hope for a moment there, and Hope is like in debt. What if Hope is the one that stole the money? Would that be logical? I believe so. And then it's super easily been able to pin it on Jack. Or the boss. But like the thing is, I don't understand why the boss would do such a thing. เพราะว่าบอสจะเป็นคนที่เสียประโยชน์ที่สุดถ้าโครงการของ Oh, okay, now I ช่วง understand. นี้บอสก็ดูเหลิกอำนาจไม่ได้กลัวใครด้วย ผมว่านะ ต้องเป็นคนของบอสแหละมาขโมยแหวนพ่อคุณโรเซ่ไป Oh shit. Oh เช็ shit. คประวัติพนักงานทุกคนหมด No, they're connecting this thing to ทำงานให้บอสเลยอะแล้วเขาจะมาขโมย because like the people who stole the ring was joke. ผมได้ข่าวมาจากชาวบ้านว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยจอมโจร It's like a domino effect. You steal the ring to free Jack, gives the boss power and kind of ability to do all these horrible things and become the top, which requires all these things that screws over the people of the community. เราจะเอาไง คงต้องฆ่าไม่ให้ตายอ่ะ แต่กูว่านะ ไม่ใช่แม่งหรอก แม่งเลิกแล้วจริงๆ Fuck. เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว I thought we were gonna be all in this together, but we're. Oh my god. I knew somebody was gonna fall. Oh my god. I thought it was gonna be the random person. ดูดิเจมส์ตกมาได้ยังไงเหรอเพราะอะไรมันตกจากชั้นบนน่ะจมกอง Which now makes sense why we showed her at the beginning. Oh gosh. เจโอไปติดหนี้บอสขนาดนี้ได้ไงวะ ก่อนหน้านี้แกก็ได้เงินจากเกมจัตุราชาตั้งเท่าไหร่ ถึงจะบอกว่ากู้เงินมาต่อเติมร้านนะ แม่งก็ไม่ควรจะติดลบขนาดนี้นะเว้ย เธอ
คนเดียวเราอีกแล้วบอสให้เราไปหลอกเอาเงินเก็บทั้งหมดของเจโอไปลงทุนในหุ้นที่กำลังจะตกเจโอจะได้ไม่มีเงินคืนบอสที่เจโอต้องตายมันเป็นเพราะเรา ไม่ต้องคิดถึงมันแล้ว ไม่ต้องพูดด้วย มันมีลงดีเทลเรื่องเงินอย่างละเอียดด้วยเดี๋ยวนะ ถึงก็มีค่าเสี่ยงของหลักทรัพย์ประกันต่อปี บอสแม่งไม่มีทางทำคนเดียวได้แน่ๆ Oh, he found out. หลายอย่างในสัญญาเนี้ยแม่งตรงกับที่มึงแนะนำกูทุกอย่างเลยนะ มึงทำทุกอย่างให้มันมาตลอดเหรอ ไอ้เซฟมึงตอบกูดิ แล้วเรื่องอาม่ากูอะมึงรู้เรื่องปะเรื่องอาม่ากูมึงรู้เรื่องไหม เฮ้ย มึงตอบกูดิวะ เฮ้ย มึงจะอะไรกับมันนักหนาวะ ถ้ามึงโกรธมันมากก็ลงกับกูนี่ มึงเองก็รู้เรื่องกับมันทุกอย่าง Where is my all of this together against the boss? You guys are all. พี่แจ็คพอพี่แจ็คพอพี่แจ็คพอมาไง Nice spin, Yin. Nice spin. Sorry, that was so funny. มาไงโอ้ยแล้วมึงรู้ไหมว่าแจ็คไม่มีบอสเท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่มีทางเลือกเหมือนมึงกับกูแล้ววะ ถ้ามึงไม่อยากให้แม่งตายนะ มึงอยากให้กูเห็นหน้าไอ้เหี้ยนี่อีก ส่วนมึงอะมึงอย่ามาใกล้อย่ามากูอีก พวกเราทุกคนครับ ผมอยากจะขอให้ทุกคนไปช่วยพวกเราสู้กับบอส เพราะว่าที่ผ่านมาบอสมันกดขี่พวกเรามันนานมากพอแล้ว มันพรากทุกอย่างไปจากเรา ขโมยความฝันของทุกคน ผมรู้ว่าทุกคนกลัวครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาสู้พร้อมกับพวกเรา แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันน่ะก็ไม่มีใครช่วยพวกเราได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นขอนะครับลุกขึ้นไปสู้ครับ I just figured something out. And this is like writing aspect of it, and it's. ว่าไม่เวิร์ก I had to say it. I was gonna say it at the end, but I'm gonna forget about this, and I don't think my speech at the end is not gonna be as long. Okay, but God, this is so fucking well written. Like I was like in awe when I figured this out, but like so at the episode 1 we had this very small, like you know how I talked about last week about this like progression of like issues coming from small issue to get bigger and bigger and bigger each time, and now we're kind of like involved in a whole kind of like community of problems now. But similarly we have Jack and Joke's characters. Okay, Jack is a character who was very naive at the beginning, has this big dream of opening a school, and he trusted the wrong person. You know, it was Joke. He trusted the person and at the end was screwed over. Okay, Joke was a character who comes from privilege but is understanding the oppression that this community is getting. He's using his own method by being this Robin Hood character to give back to the community by stealing from the rich. Okay, now, episode 10. What is happening right now? The exact same thing. Jack was like, okay, my dreams are finally coming true. I have the person that I love. I have this new family and I'm trusting these people. But at the end of the day, these people were doing something, you know, but the same thing I think at the beginning too is like Jack got money that was stolen because he trusted kind of the wrong person, but Joke did it because he cared about him and he really thought that was going to be something good for him. Joke stole the raid thinking that's something good, like, you know, out of his heart, like it was something good. But Jack sadly
I don't want to say he trusts the wrong person, because at the end of the day, like, he's doing Jack, a joke on both stories, was doing this out of like kindness of his heart. Like, he really believed and really wanted Jack to succeed, you know. And sadly, that's not gonna be that smooth and easy. Same position. Joke, similarly, is in this, like, when he was speaking through that megaphone, he was like, we gotta stand up for this. We gotta do this, like, this riot, this protest against the boss. Like, similarly, he wants equity. He wants to do something for the less, like, people, for the poorer community, for the community that is being suffering, being oppressed by this power. It's the exact same thing from episode 1, but it is in a bigger aspect. Just like how we started off with wanting to get Jack's ring back, and now we want to free Jack from this big power, this oppression person of a boss. I'm at awe at how amazing and how well written this is. You know, when I watched when I watched the trailer for this series, I was like, okay, there is so much going on. I'm really scared, knowing that this is written by Yin War. Like, I wasn't scared that there were going to be bad writing, but I was scared because Deep Hub was doing this, and they tend to film things in a way that, and edit things in a way that is not as smooth. So I was very nervous because you're adding so much story, adding so much plot to it. But for this series, it works because Yin War writing, whatever they write, like however they were writing, knew exactly, like, they played it out so smoothly that it's small items, small things here and there, but at the end of the day, it's literally the same story. You know, we start every single problem, every single heist they've done is the exact same story, but at a different level. And this like relationship between Jack and Joke and what they're going through is the exact same thing from the beginning of the series, but in a different level. And we're going very circular, but like we're getting, like, it's a spiral. We're getting bigger and bigger and bigger, and I'm like freaking out right now. This is like such good writing, and I'm like, as a critic, as a movie lover, I watch Marvel, I watch American television, and my horror, like all these, like, I've watched so much shows, and this is like next level, and I'm like ah. Okay, we're gonna be watching because I can't. I'm like freaking out. We all have the same enemies. Fucking! I hate you so much! Where did I drop? He is coming back. God! Do you have a secret wife too in this show? Literally a roller coaster of emotions. ไอ้ห้อยไปคุยกับพี่นางนานแล้วเนี่ยจะได้เรื่องเนี้ย I should have worn my Apple Watch to see how my heart rate goes, because my heart rate is going like 500 beats per minute. เฮ้ยไอ้ห้อยเป็นไงวะ She said yes. I was like, maybe if Hoy didn't convince him, we can have Aden go in. I feel like that would make more sense, but I don't know if he knows that they're working together. วันนี้ฉันก็จะขอสู้ตายร่วมกับชาวบ้านทุกคน ใช่ พวกเราจะสู้ไปด้วยกัน High School Musical, we're all in this together. No, okay, too like, what's it called? Too hyped for right now. The revolution. He's such a loser. Like, bro is literally fighting with a little kid. Like, how weak are you? พี่ว่าแดดดี้สุดหล่อเลยพี่แจ๊คหรือพี่จะยอมปล่อยไง เรียกพี่หรอ That was so gross. I literally just threw it in my mouth.
she is gonna get her. มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยค่ะเราด้านนอกก่อนนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ แจ็คมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยที่มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันเกิดเกี่ยอะไรขึ้นเนี่ยเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากไอ้เซฟหักหลังพวกเรา It's not safe. It's not fully not safe. But I do have my opinions on like if ไอ้เซฟมันทำงานให้บอสมาโดยตลอดไอ้ยัย oh I love it. I love it. They're showing it on ไม่ใช่ Island. ไอ้เซฟหรอกกูเองแหละ Oh my god, next week is the penultimate episode. It's gonna be so intense. Oh god, because I think we're ending. Yeah, we're ending soon. กูนี่แหละที่หักหลังมึงอะทำไมต้องเป็นมึงอีกแล้ววะ See you again. It's circular. Like a thief! Like a thief! That's oh, I screenshotted. That's jokes lie. Okay. I'm excited. I'm so excited. But okay, I do have to say, like, there's a slight thing that I'm like uncomfortable with. It's like like when Joke said I betrayed you and like I gave him like the ring. I just like I personally don't see it that way because I think just like how Safe was willing to do whatever it takes to get like to save himself and also the person he loves. I think it's another layer of like also all of these people are willing to do whatever it takes for them to, you know, like save the people that they love and do whatever it takes to, you know, pay off their debt from the boss. I think Jack's way was agreeing to stay away from Joke and to kind of like agree to marry Rose and everything. I think that's like his perspective of things. And Joke did the same thing. He was willing to do whatever it takes, stealing the ring. I don't think Joke or Hoy or Tattoo or Adam really knew that this is the level it was gonna go to steal the ring, like, and give him the ring and everything, like, to that level. I think like this is like a domino effect where yes, the ring was to save Jack and protect Jack, but all these outcome here is not just because of Joke. It's not just because of one person and this group of thieves, pretty much. It's not. I think it's a lot bigger than this because I don't think this, like what I said earlier, this ring is a symbol of power and confidence that the boss needed. Okay, like I said before, I think the boss has a plan and thought, and there was a lot of parallels between Jack's story and the boss's story of like being played over and being kind of like, you know, being, what's that word, oppressed by the richer power, which is the 4 horsemen. And then we found out this episode that
his parents were killed by these people. So like he has a motivation to do something, and I think he was also around the way became money hungry, power hungry as well. So he's been setting up this revenge plan his entire life. Let's just say that. We don't really know when it started, but he's been setting it for a long time. Okay, he cannot, just because he got a ring, he cannot be that powerful overnight. It's been set up for a long time. So I think even without Joe giving him the ring specifically, he was gonna find a way to get the ring, and he's gonna do the exact same thing anyways. It's just that because Joe loved Jack so much and want to give Jack freedom, it's happening now. I think it's not like, I don't fully see it as Joke's fault. I think like it's written that way because they wanted to make it parallel to episode 1 into like a bigger, like, you know, like I said earlier, the like whole parallel, like it's small issues to grander issues throughout the series. And one thing I'm really interested in is Aden as a character, because I personally do not really think Aden is going to play a big role into filling it, but like, I would want to see him play a bigger role. I'm not sure if they're going to write it this way, but Aden, I feel like for majority part has been just a very small character, but I think we keep forgetting the fact that he is the son of the boss, and I feel like there's things that he can do. I think even though they don't have a relationship anymore, and like the boss doesn't give a fuck about him, but I think there is ways to get to him because he knows things about his dad. There is a way to get to him. There's a way to defeat him because you have insider information about him, and even the sister as well probably has some information. I think working together, there's gonna be a way to defeat this person. And like Hoy said, it's 1 against 100. It's 1 against everybody, all the characters in the series that we've met so far, against the boss. Like there is a way to beat him. And yes, sadly, people got hurt, people died throughout the way. But like at the end of the day, was it all because of Joke? It is not. It is definitely not because of Joke. And you can't likewise, we can't say all of this happened because of Save. Joke and Save were the reason. It's not. It's the system that this guy has created to oppress all these people, all added together, and all the things agreeing to his oppression is the reason why. And like, it's hard to say agreeing to oppression because you can't really agree to oppression because like they have nowhere to go because they are oppressed. But because these people were so threatened, so harassed throughout their entire life, this community has been under the control of this debt collector, that he's able to do all of this. The ring symbolizes like some things that like able to like kind of like get away. So like he said, I think it was Cable who said that like the ring now he can control the media, control the police, and control things. I think like he was able to be so powerful by himself, but with the ring he's able to kind of gain extra control of the group of people that the Four Horsemen was in connections with, if you know what I mean. Like because the Horsemen had that ring, had that power, had that connection with the media, with the laws, and with the government, you know, those government officials were gaining stuff from that Four Horsemen, so they were listening to him, listening to the ring. The boss has the ring. Those that kind of transfer of power is onto him, plus his ability to kind of be that debt collector and be the control the leader of this oppressed group of people, and he's able to use brute force, that he's able to gain power. I don't think there's much thing to do with Joke at all. I think Joke just pushed the agenda a little forward. So yeah, I'm excited to see how episode 11 is gonna go and how it's gonna go. And I think when Jack walked in, so that like I'm gonna do like the way Dee stuff it. I think it's after Jack and Joe kind of recoil their relationship, and they're like, yes, we're gonna do that. And I think we're gonna see one final heist-esque moment here. I think Jack is gonna go into that room, play the game as the people around him, Joke, Hoy, Tattoo, Aden, maybe Nan, maybe Rose, maybe Hope, maybe Save. I don't think Save is going to be as powerful, but I think Hope is definitely going to be about all these people coming in together and do something within that building. And they're going to be like, boom, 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 final battle. And we lead into episode 12. I think that's what's going to happen. I'm excited for that. So yeah, thank you guys so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time.